Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Mandum pujoe tapuwoe keu Po teu Allah, seulaweuet dan saleuem keu Rasulullah, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam video nyoe, bacut lôn neuk peusampoe keu mandum calon-calon tim ses atau calon-calon relawan, relawan nyawa atau relawan peue mantong. Jadi, syedara meutuwah, geutanyoe nyoe ka thon 2021, beutateupeue peue makna relawan nyan. Relawan nyan nakeuh beumakna rela geutanyoe hana gaji, hana proyek, hana nyoe, hana jih geutanyoe relawan nyan. Geukheun relawan hana sapeue na pih tanyoe. Dan tim sukses nyan geutanyoe tim sukses, kon tanyoe nyang sukses. Geutanyoe ureuëng nyang jipakée keurinyeut untuk jipeusukses gob, untuk tapeusukses gob. Soe mantong tapeusukses, tuan geutanyoe, ureuëng nyang geutanyoe puja-puja, atau ngon geutanyoe, atau peue bos geutanyoe, nyang geukheun tim sukses syedara meutuwah. Tanyoe hana sukses, bék salah-salah, tanyoe hana sukses. Na sidroe dua droe sagai nyang sukses. Nyang ban gob nyang sukses. Tanyoe tajok péng-péng keunan keuraju keu gob ya ék rinyeun, rinyeun manyang. Nyang ban geutanyoe teutap lagée set, lagée biasa udeb teuh. Malah aleuh le keujadian, aleuh jitulông, aleuh jinyebrang, jitipak rakét-rakét lam peureudée trieng syedara meutuwah. Jadi nyan beujeuet keu ubat keu ureuëng droeneuh. Ukeue akan na lom pemilu bak 2024 nyan beujeuet keu ubat keu mandum calon tim ses, keu mandum calon relawan, relawan nyoe, relawan jéh dum, bahwa geutanyoe hana gaji, nyang ban syedara meutuwah. Jadi bék singoh watée ka keunong peungeuet, watée ka keunong tipée deungon janji-janji maméh, ka laén lom keujadian syedara meutuwah. Nyan lôn neuk peuingat keu droeneuh mandum syedara meutuwah. Kareuna watée ka lheueh beujuang keu ureuëng nyan untuk jiék bak saboh tangga nyang manyang, awaknyan hana jeuet jieksekusi proyek-proyek keudroe kareuna na bagian-bagian laén syedara meutuwah. Nyang ban jadi tanyoe tateurimong janji-janji maméh sagai péng teuhabéh, watée rugoe buet keu buet hana jeuet syedara meutuwah. Nyang ban syedara meutuwah jadi droe beutingan nyoe ka thon 2024. Nyoe neuk peureulée meupolitik, ék droe laju keu dewan atau keu peue mantong syedara meutuwah. Masalah rezeki ipiléh hana rezeki nyan bak Allah Taala syedara meutuwah. Jadi niet teuh beujroh, laôt darat Tuhan peulara syedara meutuwah nyang ban. Bék sampoe keujadian lagée nyang ka-ka takalon syedara meutuwah keuh. Nyang ban syedara meutuwah. Jadi ureuëng Aceh beucarông mandum. Bék lé grup guda, grup leumo. Nyang ban syedara meutuwah. Guda dak igrup na keumampuan untuk igrup, tanyoe meunyoe tagrup patah dodot di syedara meutuwah. Nyang ban sapeue tan tateumé rasa lheueh nyan lheueh babah putéh syedara meutuwah keuh. Jadi lagée nyang ka-ka keujadian sayang that syedara meutuwah. Peulom sinoe di bumoe Aceh kan, di bumoe Serambi Meukah nyang geutanyoe cintai nyoe, keujadian hana meu-meuoh ban pih lé syedara meutuwah kan. Jadi beujeuet keu iktibar keu geutanyoe, beujeuet keu peulajaran keu geutanyoe nyang ka na reuncana lom neuduek keu tim sukses, atau nyang ka na reuncana lom nyang neuduek keu relawan, nyang gleng-gleng bendera bak binéh jalan, nyang ban syedara meutuwah. Tanyoe ka meumada ngon ié kupi saboh glah mantong syedara meutuwah kon. Nyang ban leubeh cit hana peue teuharab syedara meutuwah, jadi bék lé lagée nyan syedara meutuwah. Jinoe meunyoe na péng buka useuha droe ju, peugét ju keudroe peue nyang mungken syedara meutuwah. Alhamdulillah meunyoe geuneuk bi rezeki lé Allah, geuneuk bi kaya lé Allah nyan pasti na jalan syedara meutuwah, nyang ban syedara meutuwah kan. Nyan haba peuingat keu mandum relawan. Ka lheueh keujadian awai kiban relawan jibeujuang bak masa Irwandi Nova. Tapi jinoe peue nyang ka jirasa lé relawan Irwandi Nova syedara meutuwah? Malah takalon le that awak-awak di luwa peurahu nyang cok keuntungan bak peujuangan relawan Irwandi Nova syedara meutuwah. Jadi beujeuet keu peulajaran, sigoe treuk lôn peutrang keudroe, beujeuet keu peulajaran syedara meutuwah, bék sabe geutanyoe jipeungeuet, bék sabe geutanyoe jipeugrob lé gob nyang ban syedara meutuwah. Lheueh jipeugrob geutanyoe, igob jimeuseunang-seunang ngon kroni-kroni droe syedara meutuwah. Jih ka manyang lheueh tapeugrob lé geutanyoe, awaknyan jimeuseunang-seunang ngon kroni-kroni droe, tapi tanyoe hana jikalon lé syedara meutuwah. Geutanyoe péng ka abéh, nyang ban ka keuh meupatéh ju. Karena sistem politik inoe di Aceh adalah peugasien lawan syedara meutuwah. Nyan ban kiban cara taolah lawan beugasien. Ngat jimeungemis bak geutanyoe syedara meutuwah. Ka jeuet, sekian mantong video nibak uroe nyoe supaya beujeuet ka iktibar keu ulôn tuan sendiri dan beujeuet cit ka iktibar keu pelajaran keu rakan-rakan mandum nyang ka lheueh neurasa kiban relawan Irwandi Nova nyang hana mendapat sokongan, nyang hana mendapat tampungan aspirasi bak pemerintah jinoe nyang ka lheueh jiberjuang jidom malam-malam syedara meutuwah bak jijaga kotak suara. Tapi peue nyang ka lheueh neurasa syedara meutuwah? Peue nyang ka lheueh tarasa? Ka jeuet pelajaran syedara meutuwah. Sekian lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.